Nihin ni ah a rak i pum khomi ka rak phanmi zumtu unau nan dihlak cungah siseh online i thazaang a kan pemi zumtu unau nan dihlak cung zongah khin hika hmun in lunglawmnak vun chim ka duh. A tlangtar kha a ka hal caah khan a tlangtar kha tar tar zong kha tar cu ka vun tar sawh ko i ka nganh suah ah ruah ziar ka thiam u law nihin ni ah tlangtar bantuk vun chim ka duhmi cu Bawipa ṭih nun a si lo ahcun Bawipa nawlngaih nun timi te kha vun chim ka duhmi a si i a toi khawh chung te khan ka rak chim ko lai i a pakhatnak ah mah ka ah hin Bawipa ṭih nun Bawipa ṭihzah nun le nawlngaih nun te ah hin puanh pali pungsan te kha lak ka duh i cucu a pakhatnak te ah khan zeidah chimh ka duh ti si ahcun Noah tuanbia te kha vun chim ta ka duhmi a si. Noah cu kan theih cia bantukin vawleicung ah Pathian nih minung a kan ser i cu hnu ah vawleicung minung nih suarnak suanak he kan khat dih hnu ah Pathian nih vawlei pi tiin a rak ṭawl lio ah vawleicung ah tefa karh ṭhan ding le hrin ṭhan ding in a rak luttermi pa kha si i kan ngakchia tein Sunday school in theih ciami kha si i Noah cu Vei nih Pathian nih khan a chawnh tikah vawleicung mi hi an sual tuk cang. Cucaah cun Pathian nih khan zeiti ti sa cun vawleicung i mi ka sermi hmanh hi kaa ngaichih a ti cang. Zeiruangah Pathian nih minung a rak kan ser ka ah hin mi thil vialte a rak ser dih hnu i minung a rak ser ah hin aa lunghmuih bik si. Sinatein zeiruangah dah Pathian nih minung ka sermi kaa ngaichih ti sa cun minung nih hin Pathian duh ning hi kan tuah ti lo. Pathian kan tihzah lo, Pathian nawl kan ngai lo in mah pumsa duhnak, mah duhnak in an rak um tikah hin vawleicung minung kha an rak sual tuk cang i khakha Pathian nih a rak zoh tikah khan a lung a rak dong tuk i Pathian nih khan a ka sermi minung cungah hin kaa ngaichih ti. Cucaah cun Noah cu a thawh i vawlei cungah minung vialte si hna seh, saṭil si hna seh, ka thah dih cang hna lai. Cucaah cun vawlei cungah ti in ka ṭawl, vawlei cung hi ti in ka ṭawl cang lai. Buanchukcho a tlung lai. Cucaah cun nangmah le na innchungkhar cu lawng i ser u law lawng ah khan nan chungkhar kha lut u tiah khan a rak chawnh. Cu tikah Noah nih zeidah tuah kan ti si ahcun Pathian nih chimhmi te kha a zulh, Pathian nih a chimhmi te kha a ngaih i Pathian nih tuah a timi te kha a tuah rian kha aa awlh ko. Khi lio ah khan ruah a sur ma tiah cun ruah a sur rih lo. Nikhua zeidah lawh tiah a ṭha ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Noah a chawnh ah khan ruak ka sutter lai, buanchukcho a tlung lai, ti a lian lai. Cucaah cun ti nih an khuh dih hna lai. Cu chungin nan luak nan lut khawh nakhnga caah ti lawng kha i ser u ti. Cu tikah Noah le chungkhar nih cu Noah nih cu a thawh i lawng cu a ser. A ser thluahmah. Khi lio ah khan cheukhat nih cu an nihsawh. Zeiruang an nihsawh? Ni le khua an zoh tikah khan ruah kha a sur kho ding kha an hmu lo. Ni le caan kha. Cucaah cun Noah cu mi hrut pa an ti ko. Sihmanhsehlaw Noah nih mi nih mi hrut ah cu e khai an ti ong ah Noah nih cun minung kha a zoh hna lo. Pathian kha a zoh i Pathian bia cungah khan za a za zumhnak a ngei i Pathian nawlbia kha za a za aa tlai i cutin cun a lawng kha a ser timi kha kan hmuh khawh. I mah lio ah khan kannih zong usi usi law zeitindah kan um cio lai? Kannih zong usi usi law a ruah sur lomi hi zeitindah ruah sur lai? Zeitindah vawlei pi ti nih khuh timi zong kha a fawi lomi si minung lei kha kan ruah a si mu. Cu cu thil cu a si kho taktak hnga ma timi khi kan ruah khawhmi si. Sihmanhsehlaw Noah nih cun Pathian bia kha a zumh i Pathian sinin a rami bia kha aa tlaih i Pathian nawl kha a ngaih i cutin cun lawng kha a ser timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cun Noah cu zei si ti si ahcun anih cu zei si ti cu mi ṭha a si ti Baibal chungah khan mi ṭha a si ti Pathian lung a tongmi pa zong a si ti khan a ti. Cucaah cun Noah cu zeiruang ah Pathian lung a ton ti si ahcun Pathian nawl a ngaitu a si. Tahchunhnak ah kan ti si ahcun kanmah zong minung cio zong nih hin zei kan ti lai a fawinak kan chim si ahcun kan fale kha kan va tahchunh hna lai. Kan fale zong ah khan zei kan ti lai nawl a ngai deuhmi cu nu le pa lung a tong deuh. Chimh a ngai lomi, nawl a ngai lomi nu zei a rel lo pa zei a rel lomi cu nu le pa zong nih khan zeitin kan ti lai nu a daw nu le pa a ṭihzahmi le a ṭihzah lomi kha kan zoh hna cun nu le pa a dawmi fale cu nu le pa le zong nih khan lung a tong deuh hna. Cucaah cun Noah zong hi khalio caan ah minung tampi an um ko nain zei ruangah dah Pathian nih Noah thengtheng hi a chawnh i Noah thengtheng hi tin hin rian a fial tiah cun Noah cu Pathian lung a tongmi si. Pathian a ṭihzahmi mi ṭha zong a si caah khan khiting khin Noah kha Bawipa nih a rak chawnh. Cutikah Noah nih cu tu kan chim bangin lawng cu a ser i lawng cu a vun dih tikah khan amah le innchungkhar a fa le chungkhar vialte kha lawng ah a luhpi dih hna. Cu tikah cun Pathian nih a chim bantuk te khan lawng a vun dih i lawng chung an luh dih hnu cun ruah cu a sur tak i ti cu a kai thluahmah kai thluahmah i vawlei cu a phum thluahmah i sihmanhsehlaw minung tampi Pathian nawl a ngai lo tu Pathian nih Noah lawng ser a ti lio i anih sawhtu hna minung tampi cu minung vialte mu tampi ti le an zate bak kha an thi dih. Sihmanhsehlaw Noah cu Pathian nawl a ngaih i Pathian nih a fial bantuk te lawng a ser i lawng chung an luh tikah cun ti lian zeitluk a ngan le buanchukcho zeitluk in a tlun zongah khan annih cu him te an um i an chungkhar in luatnak an hmuh timi te kha Noah tuanbia chung te khan a tawinak te vun lak ka duh. Khakha a chim ka duhmi cu zei si tiah cun Noah nih khan Pathian nawl a ngaih i Pathian a ṭihzah i Pathian nih a chimhmi ning tein a tuah ruangah le Pathian duh ning te khin Pathian nih a fialmi rian chungah felfai te a tuah ruangah khan an innchungkhar kha luatnak an hmuhmi si. Pathian nih tuah te a chawnh ko bu i tuah duh loin rak um seh law lawng kha rak ser lo i rak um seh law Pathian nawl kha rak ngai hlah seh law amah zong kha a luat lai lo i a chungkhar zong kha bon chukcho i a luatpi hna lo an thi dih lai. I chimh ka duhmi cu ka zawn ah hin kannih zong Noah nih khan Noah a ngaih ruangah khan amah pakhat luat hman si lo i a chungkhar kha luatnak a hmuhpi dih hna. Cuahcun hika zong chim ka duhmi cu pakhatnak te ah vun langhter ka duhmi cu Bawipa ṭih cu luatnak a si timi kha vun chim ka duh. Nihin ni ah zumtu kannih zong nih Pathian ṭihzah bu le Pathian nawng ei bu in kan um si ahcun luatnak hi kan hmuh ve ko lai. Luatnak timi cu Noah thengtheng bantukin buanchukcho thengtheng luatnak kha a si lo. Luatnak timi cu minung kan hmai ah ummi luatnak cu tlaihkhihnak in luat zong kha luat ti si. Thihnak in kan luat zong kha kan luat zong kha luat si. Ral phun kip kan luat zong kha luat si. Luatnak timi cu a phun tampi ummi cu ahcun kannih zong nitin kan nak ah Pathian ṭihzah bu te le amah nawngaih bu te in bochan amah bochan bu te kan nun si ahcun luatnak kan hmuh lai. Pumpak nun ah siseh, chungkhar nun ah siseh, luatnak hi kan hmuh ko lai timi te kha pakhatnak ah Noah tuanbia te kha vun chimh ka duhmi a si. Cun a pahnihnak te ah khan zei dah si ti si ahcun Bawipa ṭihzah cu thluachuah hmuhnak si timi te kha a pahnihnak a point pahnihnak ah vun chim ka duh i hika zawn ah he vun chim ka duhmi cu zei dah si ti si ahcun zumhnak lei zong in kan ti lai cu ti kam pa tiah ti lengmang mi Abraham tuanbia te kha vun chim ka duh mi a si. Abraham cu kan theih bantuk i zumhnak ah rak veimi pa tak bak in Baibal zong nih a timi si i cucaah cu Abraham tuanbia te kha a pahnihnak ah thluachuahnak he Bawipa ṭih cu thluachuahnak si timi te khan Abraham tuanbia te khan tlawmpal tein a toi khawh chung te ka vun lak ṭhan vun chim ṭhan ka duhmi cu Abraham cu Bawipa nih a chawnh ti kha aho paoh nih kan theihmi si. Abraham kha Bawipa nih a chawnh i Israel thluachuah pek i Kanaan ram a hruai a pek hna nak kong kha Abraham sinah Pathian nih a rak chimmi kha si i a fawinak i khat le kan chim si cu Israel miphun nih an pa ti kha ti khawh si i Abraham kha Bawipa nih a rak chawnh lio ah khan zeiti si ahcun kan hmuhsak nak hnga dingmi ram le ah kal tiah a rak fial lio ah khan zeitin a ti ti sa cun na unau na chungkhar cingla ruachan vialte le na pa inn vialte kha kal tak law kan hmuhsak nak hnga ding kan nan ram ah khan kal tuah. Tefa tampi kan pek lai, thluachuahnak tampi kan pek lai, na tefa tampi kan pek hna lai i min thannak kan pek lai ti khan a rak chawnh tikah khan Abraham nih Bawipa bia kha a al lo. A unau ka siang lo, ka pa inn ka siang lo, cingla ruachan kaltak ka siang lo a ti lo. Khalen vun chim ding um rih zei si ti khika le he ka hmu taktak hnga ma, kan nan ram ka phan taktak hnga ma timi kha minung le kham cun theih khawh sa lo sa khan A fawinak kan chim si ahcun cheukhat cu zeitin te kan ti si ahcun nupa tlaihchan le unau tlaihchan ruangah khan kal lo kha fawi te. Cun pakhat ah um rihmi cu Abraham kha tefa tampi kan pek lai a ti tikah khan Abraham kha mah lio kha fa a ngei rih lo. Fa a ngei rih lomi fa tefa tampi kan pek lai ti khan Abraham ca le khan zumhnak le khakha va kalnak kha a har ngai. Sihmanhsehlaw Abraham nih Bawipa chimh ning te khan i inn le a lo kha a kal tak dih i a ngeihmi saṭil run le a saṭil congtu a minung hna he khan Abraham cu Bawipa nih kamhmi ram hoih in kamhmi ram ruahchan in mu ruahchan in vei ah Kanaan ram lei kal ding kha aa thok aa thok timi kha kan hmuh khawhmi si. I cutin cu aa thok i Abraham cu ve Kanaan ram lei ahcun a kal i amah le a saṭil rual vialte le a nupi he cun a naupa a fapa he mu an va kal Lot he an va kal an va kal i cutin cu a hnu ah khan a tupa a tupa ka ti lai ti a naupa fapa Lot te hna kha an i ṭhen i cuticun khua a sa khua a sak i maka khan a voi hnihnak ah vei nih Pathian nih khan a chawnh ṭhan. Bawipa nih khan Abraham cu a chawnh ṭhan tikah zei a ti ti sa cun vei chungah khan Genesis chung te ah khan Genesis 15 pakhat i paruk rak te kha mu ka kha a chawnh ṭhan a voi hnihnak a chawnh ṭhan mi kha si. Na ro cotu ding tefa kan pek lai a ti tikah Abraham nih a voikhatnak a lem si si ti cu ro cotu fa ka ngei lo cucaah cu ka sin um pawl nih ka ro an co te ko lai ti kha Abraham nih a rak ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a timi cu na ro cotu ding cu nangmah chung chuah hrim si lai. Hika i na sal pawl nih hin na ro an co lai lo nangmah chung chuah hrim nih hi na ro an co lai a ti. Cutikah vei nih Pathian nih a timi cu zei a ti rih ti cun Abraham cu a auh i a chawnh i a leng ah kha a chuahter i van kha zoh law arfi kha rel tuah na rel khawh zat tefa kan pek lai arfi zat khi tefa kan pek lai tiah a ti. Ti tikah Abraham nih Bawipa chimmi bia kha a zumh. Bawipa chimmi bia te kha a zumh. Cu tikah khan zeitin ti si ti cu Bawipa zong nih khan Bawipa nih khan Abraham nih khan zei kan ti lai ka tar cang eh kan hnu zong ah khan tuan dah a rak chim cang atu tiang fa ngei lo te kha vaivuan nak kha zeihmanh ngei lo Bawipa chimmi ah khan a lung a tling ṭhiam ko a zumh ṭhiam Bawipa khan mi ah khan zei kan ti lai a lung a tling ṭhiam ko e Bawipa nih khan te kha bia kha a zumh tikah Bawipa nih cun zei ti Abraham a zumhnak kha a hmanmi thil ah a cohlan timi kha Baibal nih a chimh. Zeiruangah Abraham nih Bawipa chimhmi kha a chimhmi paoh kha a zumh peng tikah khan Abraham nih Bawipa a zumh dan le a bochan dan dan a bochanmi mu a bochan dan khi Bawipa nih a hmuh tikah khan Bawipa nih a zumhnak mi kha a thiangmi a hmanmi thil ah a cohlan timi zong kha Baibal chungah kha kan hmuh khawhmi a si. Cutin cu Abraham cu Bawipa nih a hruai ṭhan i a umpi ṭhan i a hnu ahcun a kamhmi Kanaan ram ah khan Sarah he ca an va phan i Kanaan ram ah cun an va phan. E sihmanhsehlaw Sarah kha a tar Abraham zong kha a tar cang. Asinatein Pathian nih khan zei si ti sa cun tefa kan pek lai a ti bantukin Abraham le Sarah kha an tar hnupi in anmah zong nih ruahmah an i ruahchan ti lo kan ti lai ti mah hnu bak kha Pathian nih fapa rosung Isak a pek hna. E ka te kha pakhat chimh ka duhmi cu Abraham nih khan Pathian kha a zumh i Pathian nih Kanaan ram ah kan hmuhsak hnga dingmi ram ah kal na chungkhar kaltak na cingla ruachan kaltak a ti. Na pa inn kaltak a ti. A kaltak cun Pathian nih fa kan pek lai na ro cotu dingah fa kan pek lai a ti zongah khan a cohlan ah si Bawipa nih a timi cu a si kho lai timi zumhnak kha za a zaang i hitin um te khan Bawipa nih a kamh bantuk tein Kanaan ram zong an phan cu lengah a ro cotu ding kha fapa a hmuh. E cuka cu vun chim ṭhan ka duhmi cu Pathian ṭih le Pathian nawhngeih tein nun cu thluachuahnak si, thluachuah hmuhnak si. Fale thluachuah cu a sunglawi taktakmi thluachuah si. Cucu a sunglawi taktakmi thluachuah cu Abraham nih zei ruang dah a hmuh khawh? Zei ruang dah mah tluk thluachuah a hmuh ti cu Abraham nih khan Pathian nawl kha ra ngai hlah sehlaw kan hmuhsak hnga dingmi ram ah kal ti lio khan Adam nih rak kal duh hlah sehlaw Abraham nih khan ah um ko seh cakua le kal cu ka ka umnak ah han ti khan rak um ko seh law Pathian nih kha mah zat biakamnak kha a tuah piak lai lo i fapa zong kha a pe theng lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a fialmi cungah khan Abraham nih a tuah dih, cuka ah um, cuka ah kal, a kal, mah tin um a chim ning te kha Bawipa a ṭihzah i Bawipa nawl kha a ngai peng i Bawipa fial ning in a um peng te kha Bawipa nih a rocotu ding bak ah fapa a sunglawi taktakmi ro kha a pek i khakha Abraham a ro lawng hmanh si lo an chung a nupi ca zong ro sunglawi, chungkhar chungah ro sunglawi ngai an hmuh ti hmuh khawh a si. Cuahcun nihin ni ah hin kanmah zong Bawipa ṭihzah bu tein kan um si ahcun tu kan chim bang chungkhar ah siseh, pumpak ah siseh, Pathian nih thluachuah a kan pek ko lai, thluachuah a kan hmuh ko lai timi te kha a pahnihnak te ah vun chim ka duh. A pathumnak ah vun chim ṭhan ka duhmi cu, a pathumnak ah vun chim ṭhan ka duhmi cu Joseph Joseph tuanbia te kha vun chim ṭhan ka duh. Joseph zong hi kan theih bantuk in Pathian a ṭihzah ngaimi, a umnak hmun kip ah Pathian a ṭihzahmi a si timi kan hmuh khawhmi a si. E kan theih cia bantuk in Joseph cu Jacob fa i a hniang lei a si i a tar hnu a hrinmi caah a dawt ngaingai timi kha Baibal a um. I a tang ah pakhat keimah nih ka hmuh ning le ka ruah ning cu Joseph hi zei ruang dah a pa nih a dawt khun tiah ti si ahcun keimah ka hmuh ning mu, Baibal a ṭian ning si lo, keimah ka hmuh ning kha Joseph hi mi fel si timi a lang. Zei ruangah ti si u le nih thil ṭhalo an tuahmi paoh a pa a chimh timi si tikah khan ṭhatlonak tuah kha a duh lo. Ṭhatlonak tuah a duh lomi cu mi fel kha an si ko. Cucaah cun mi fel a simi cu tu kan chim ah khan mi fel cu ho paoh nih ṭanh deuh le duh deuh le dawt deuh khi a si ko caah Joseph hi a nunzia le a ziaza hi Baibal chung i a ṭial ning ahcun a u le nih thil ṭhalo an tuahmi hi a pa a chimh peng an ti te hi Joseph hi mi fel, mi ṭha, Bawipa ṭih nun, a ngakchia te Bawipa ṭih nun a ngeimi si timi hi keimah nih cu ser hrim lai timi ka ruah. Cu ruangah khan a pa zong nih hin a tar i a tar hnu a hrin si ruang zong ah khan a si lai. Khat le in cun a felmi a si ruang zong ah hin a pa nih a dot khunmi zong hi a si kho men timi hi keimah nih khan ka hmuh ning le ka ruah ning kha si. Cu tikah Joseph cu a pa nih khan a dot khunmi a si tikah khan a unau nih khan an nahchuah. An nahchuah cang, an rem ti lo. I zei kan ti lai, kan tu kan chim bang khan minung cu Pathian kan ṭih lo ah kha cun nahchuahnak tim kha um colh cu. Zirngeihnak tim kha um colh cu mu minung pumsa a nungmi paoh nih khan. Tiah cun ka zong hin Joseph zong hin unau nih hin a pa nih a dot khun ti an hmuh bak ah khan ve cu Joseph cu unau nih khan an rem ti lo. Thah an duh. Kanmah ve ah hin unau rual um hlah seh timi kha a um lonak ding kha an duh piak cang u le nih khan. Cu tikah cun a toinak kan vun chim sia cu Joseph cu u le nih khan Egypt ram ah an zuar timi kha kan hmuh khawhmi si. Khakha an zuarmi kha Joseph nih an zuar ko bu zong ah khan zeidah thinlung a ngeih ti si cu a umnak kip, a phanhnak hmun kip ah khan Pathian kha aa bochan peng i Pathian kha a ṭihzah peng timi kha kan hmuh khawhmi si. I Joseph cu an va zuar tikah ka dah a phanh ti si ahcun Egypt ram ah khan Potiphar innchungkhar sinah kha a phan ti kha si. Potiphar cu kan theih cia bantuk i Pharaoh siangpahrang pa inn cawngmi lakah a sang bik kan ti lai ti, a sang bik ka holh in kan vun hman seh supervisor kan ti ma, manager kan ti ma, khi bantuk mu a sang bik kha si. Cuka inn hmun a phan. Sihmanhsehlaw Joseph cu kan chim bangin a umnak kip ah khan Pathian aa bochanmi a si tikah khan amah Joseph a um bak ah khan Pathian nih Joseph kha a umpi tikah khan amah pakhat lawng si loin Potiphar tiang hman kha thluachuah a hmuh timi kha kan hmuh khawhmi a si. Khi tikah khan Joseph cu Baibal ah um bantuk hin mi pumrua ṭha si, muidawh si ti kha si tikah khan zeitindah um ti cu Joseph cu Potiphar zong nih khan amah a umtu zong kha mi fel mi ṭha a si leng ah amah thawng in hi bantuk in thluachuah ka hmuhmi si timi kha ve tikah khan Potiphar nih khan Joseph kha za ah za a zumh tikah khan innchungkhar thil sining vialte kha a kut ah a chanh dih, a zumh dih kan ti lai ti a fawinak a zumh tuk. Cu tikah cun Potiphar nupi nih khan Joseph kha zei kan ti lai, a uar kan ti lai ti, a uar cang. Zei ruangah? Pumrua ṭha si, mui dawh si. Cu tikah Potiphar nupi nih khan ihpi a sawm. A sawm tikah Moses, Joseph nih khan, sorry, Joseph nih khan Potiphar nupi nih a sawmmi kha a duh lo. Khika zawn te ah vei ngaimi cu Pathian hmai ah zeitindah ka tuah ngam lai ti amah ka a langmi cu Pathian a ṭih bak timi kha a lang cu. Pathian hmai ah hi bantuk sualnak kha zeitindah ka tuah ngam lai a ti. Pathian kha a bochan, a ṭih bak timi kha hmuh khawh a si. Sihmanhsehlaw Potiphar nupi nih khan Joseph kha a duh tukmi a si ve tikah khan khitin khin a lem khawh lo tikah khan zeitindah a tuah tiah cun khatlei in a sualnak kha a kawlpiak i a lungfak kan ti lai cu ti. A lungfah tikah khan zeitindah ka roi khawh lai i zeitindah Joseph nih harnak a ton lai tim kha a kawl ve cang tikah khan nikhat cu amah nih khan ṭin in a va tlaih tikah Joseph nih khan a kaltak ṭhan tikah a angki a tlaihmi kha sualnak a kawlpiak i a fawinak ka vun chim ah mu a sau tuk lai caah khan, caah khan a angki kha tette ah a chiah i a vapa sinah khan hihi inn in a chiahmi Joseph nih hin hi bantuk in serset a ka serset teih kha a ka chiah kan ti le ti mah tin um caah timi kha a ral a serpiak tikah khan Joseph cu thong an thlak ti kha Baibal ah khan hmuh khawh a si. Sihmanhsehlaw thong in a phanh zongah khan Joseph cu a lung a vai vuan lo. Ziah mah tluk Bawipa ka ṭih ko bu in zei ruang dah thong in ka phan? Ziah ka khamh lo. A vai vuan lo. Thong in umnak zongah khan Bawipa kha a ṭih za ṭhiam, Bawipa kha aa bochan ṭhiam. Cuti cu Bawipa zong nih ka umpi ṭhiam i thluachuah a pek ṭhanmi cu mang lehnak te kha thluachuah ngakchia tein a rak hmuhmi thluachuah te kha ka te kha thluachuah kha a co ṭhan ṭhiam te khan thong tlami sin zong khan, thong a tlami a hawile sin zong khan mang leh khawhnak te kha thluachuah a hmuhmi te kha a rak hman i mang a rak leh piak hna timi kan hmuh i cu hnu ah khan Joseph nih cu Faro mang a hnu ahcun ka vun tan dih ko lai mu, Faro mang kha a leh piak ti kha kan hmuh. Faro mang kha a vun leh piak tikah khan Faro nih a hmuhmi cu zei si ti amah pa hi amah fimthiamnak in amah a tluk hin mang a leh kho lai lo i amah a tluk hi a thiam lai lo. Cucaah cun Pathian thlarau nih umpi mi si tim kha a hmuh khawh tikah khan Faro kha aa lawm tuk i Joseph cu zei si ti cun Egypt ram i amah Faro ti dah lo cu ram uktu bawi bik ah a chiah. A zei paoh mipi zong nih Joseph he an dawn ngai lai tiah khan thong a thanh dih i tin kha ram vei ah khan ram uktu kan ti lai ti mah tiang kha ser ti kha kan hmuh khawh. Cu tikah Joseph nih Faro siangpahrang pa mang a rak lehmi te kha kan theih ciami a si ko i mangṭam a tlun nakhnga ding te kha a rak lehpiakmi kha si. Cu ve bantuk i a rauh hlan ah khan Egypt ram cu mangṭam kha a tlung taktak. Mangṭam a tlun tikah khan ei awk an ngei lo, an harsa, amah tin an um. Cu tikah amah Egypt lawnglawng kha si loin vawleipi bakin mangṭam kha a tlun tikah a hlan lio i a rak zuarmi hna a unau zong kha mangṭam kha a den ve hna. A pa zong kha mangṭam nih a den ve cang Joseph kha. Cu tikah cun Joseph cu Pathian nih hmanmi a si bantukin ka Egypt ram ah khan mangṭam a tlun hnga ding kha mang a rak leh lio kha a rak theih cia bantuk khan ṭha te planning a rak ngeih dih cang i kum voi a ṭhat lio i rawl vialte kha mangṭam chungin ei awk caah a rak khon dih caah khan Egypt ram cu ei awk an ngei timi khi vei nih a hlan nih a rak zuarmi u le a pa Jacob nong kha a theih tikah khan Joseph u le paw cu a pa a simi Jacob nih khan Egypt ram le ah khan rawl va cawk ṭhan ding ah khan a fiar hna ti kha kan hmuh khawh mi si. A fiar tik hna ah Egypt ram ah an va kal tikah a u le nih khan Joseph sinah khan rawl cawk ah an va kal tikah khan Joseph nih cun a theih diam hna. Ka u le an si, a ka zuartu an si tiah a theih diam hna. Natein u le nih cun an va thei ti lo. E zei ruangah ti si ahcun an zuarmi cu sa a um lai, sal si ko lai nih cu tiah an ruah. Anih kha sal si loin bawi ram uktu bak ah a cang i tin khin Bawi lianngan taktak a can tikah khan an lung hmanh kha a chuak lo. A ṭih zong kha an ṭih tuk. Sihmanhsehlaw Joseph nih a theih dih, a theih diam hna. E a hnu ah cun Joseph nih khan u le sinah kha a chimh dih hna. A chimh dih hna. Ah keimah cu mah mah kha ka si. Mah tin rak ka zuarmi kha ka si a ti. Ka ah khan Joseph nih a ka zuartu nan si te khan u le cungah a thin hung ma tiah a thin hung lo. A ngaihthiam dih hna. A timi cu Pathian khuakhan si ti rih. Chim duhmi cu Pathian nih zei thil a ton hmanh ah Pathian a khuakhan timi khi aa tlaih kho. A nunzia aa dawh ning khi kannih cu harnak tlawmpal te kan ton bak khin Pathian kan mawhchiat colh cu mu. Ziah mah tin ka si hnga ti khi sinate anih cu harnak amah zat a rak tan chung mah chung a rak kal chung khan Pathian a mawhchiat lo. Cu pin ah khan a unau zong kha a ngaihthiam dih hna. Ralbawi si tikah u leng kha a duh le a tlaih khawh hna, a duh le a thah khawh hna sinate khi bantuk thinlung ngei lo. I u le kha ṭha tein a sining a chimh hna, a kuh hna, a kuh hna timi kan hmuh hna, a cohlan hna. I a hnu ah cun Egypt i amah Joseph rianṭuan ṭimi kan te pawngkam nih thong kha an theih tikah thil sining an theih tikah Joseph unau pawl ka rawl cawk an rak ra timi theih tikah Faro siangpahrang pa kha an va chimh. An va chimh tikah Faro siangpahrang pa nih Joseph kha a va auh tikah zeiti ti sa cun zei ruang ah dah na chung nu le na nau le paw na pa le paw mah tin rawl na pek hna ramdang mi timi kha a si lo. Zei ti ti sa cun nu unau le na pa le cu va au hna seh nu unau nih khan rianrang in an thil kha city cungah chia hna seh law va kal hna seh law na pa le chungkhar cu va au hna seh. Hika Egypt ram ah rak ra hna seh ti. A ti rihmi zei si Egypt ram chung i a chuakmi lakah a ṭha bikmi an nei lai ti. Zei kan ti le a sunglawi ngai cu mu. Egypt ram i a chuakmi lakah a ṭha bikmi bak kha an ei lai ti. I chim duhmi cu ka zawn kha an ka chim duhmi cu Joseph kha Pathian ṭihzah bu in caan a rak hmang i Pathian kha a rak bochan peng i Pathian nawng tang Pathian nawlngeihnak tang te a rak um tikah Pathian kha Joseph kha a cawisan a cawisan i ram uktu bawi ah a can tikah khan amah pakhat a lianngannak men le amah pakhat a min thannak men lawng kha si loin zei si a pa le le a unau innchungkhar vialte kha mangṭam chung i a khamh hna i lawmhnak a pek hna. Lawmhnak in an khat a chungkhar cu zei ruangah mangṭam pawṭam le tihal an um lio ah lungrethei tak an um lio ah khika Egypt siangpahrang pa bak nih au hna rak ra hna seh Egypt ram ah rak um hna seh raw thawthaw le sa thawthaw ka pek hna lai ti tiah cun a unau caah khan zeitluk dah thawngṭha a si zeitluk dah sunlawi lawmhnak he an i khat. Cucaah cun Pathian ṭihmi ṭih nun le Pathian nawlngaihmi cu pompak ah chungkhar ah lawmhnak lawmhnak nih a phanh hna lawmhnak an hmuh lawmhnak he khua an sa timi te kha vun chim ka duh. I cucaah cun kannih zong ni atu thong nih le 22 cu si cang i thong hnih le 22 chung zong ah hin Pathian ṭihzah bu te le Pathian nih saduh a kan thahpiak mi te kha hman khawh i zuam hna usulaw mah duhnak kha kaltak in Pathian duhnak tu kha Pathian mithmai zoh bu tu kha kan nun ahcun kan chungkhar ah pumpak ah thong hnih le kum 20 le kum hnih kha kan caah lawmhnak si ko lai. Lawmhnak timi ni le can timi cu kum thar hi kan sunlawi ter ngai i ka tlawmpal te vun kum thar kan sunlawi ter ngai a ṭha ko a ṭha lo ti lo a ṭha ngai lai le ahcun kanmah lai u sa kan ti le ti kan min chia dehmi pawl cu kum thar in lang chuak ngam bak si lo cu an inn kan kal hmanh ah khan an hmai ṭha lo cu a ruang cu kanmah kan lai yu ya kan ti lai ti kha kha a rak si tikah khan min chia mi nih len ah cu kum khat chung min chia ze ti bantuk min ṭha nih len ah cun sui ti bantuk ngun ti bantuk aa tel ah an i lunghmuih cu aa sain lo cu kha zei ruang ti cu min khi rum si ah cun zei kan ti lai a thli te zong mu kum thar sil hlan ka thaizing nam a rak lang te ti khawh cu cu khan nak i a herh dihmi kha cu Khrihfa kan si bantuk in kan biakmi Pathian cungah khan dinfel te le Pathian duhnak tu kha kan zoh si ahcun Pathian kha aa bochanmi kan si cu kan cu kum kha aa bochanmi kan si lo cu caan kha aa bochanmi kan si lo cu kan thluachuahnak kha kum a um lo cu Pathian a um cu. Cucaah cun a herh bikmi cu Pathian duh ning kha kan tuah i Pathian nih zei kan ti lai saduh a kan thahpiakmi Pathian nih a kan fial ning te khan kan um si ahcun khakha thluachuah donnak tu cu si ko lawmhnak tu cu si ko. A kum thar le a caan kha a si lem lo. Zei ruang ti cu atu kum thar kan ti i a ra le kum khat hnu kum khat a va kal le a dih ṭhiam ko cu kum thar kan ti kum hlun ah a va cang ko cu mu. Hmai kum kha va phan ṭhan le kum thar te kan sunsak ṭhan le a va kal ṭhan le kum hlun kha va ṭhan ko kum le caan kha a biapi lo. Kanmah le Pathian i pehtlaihnak tu kha a biapi deuhmi kha si timi te zong kha vun chimh ka duh i Caka khan tunai ka chim bantuk in Pathian ṭihzah i kan nun le nawlngaih kan nun ahcun chungkhar ah lawmhnak thluachuah kan co lai timi te kha a pathumnak te khan tlawmpal in vun chim ka duhmi a si. I a donghnak te ah pakhat vun chim ka duhmi cu palinak ah khan Pathian ṭih cu teinak si timi te kha vun chim ka duh. Mah kha khan zei vei te khan vei te khan Samuel chung i Saul a nun te kha vun chim ka duhmi si. Saul kha ho paoh nih kan theih ciami si i Israel siangpahrang a pakhatnak kha a si i Saul cu Samuel hmang in Pathian nih Israel siangpahrang caah a voikhatnak rak thimmi a si. I Pathian nih a vun thim i Cu tikah Pathian nih a thim bantukin Pathian nih khan a umpi i Pathian nih a hruai. Cu tikah Amot ral an rak tuk tikah khan Saul cu Pathian nih a umpi mi a si caah Pathian nih teinak zong kha a pek kha Amot ral kha an rak tei. I cu lio ah kha cun zeitindah an si ti a si cun Saul zong nih Pathian cungah aa lawm i nihin ni zeiti ti sa cu Pathian nih Israel mi kan caah luatnak ni a ser ni si ti aa lawm tuk ve. Cun Samuel he amah Saul he Israel mipi he raithawinak zong kha an tuah ti kan hmuh. Aa lawm tuk. Asinain Saul cu zeitindah a um ṭhan rih kan ti si ahcun Saul cu zeitindah um rih kan ti si ahcun an hnu ahcun Saul cu Pathian nih Amalek ral tuk ṭhan dingah a kawh ṭhan, a auh ṭhan. A auh ṭhan tikah khika zawn te ah khan Saul a nun te kha a phundang ngai cang. Zeitindah um ti cu Amalek ral na tuk tikah Bawipa nih a timi cu na thah dih hna lai siangpahrang siseh minung ngakchia upa nu siseh pa siseh saṭil na thah dih hna lai suingun chawva na hrawh dih lai timi kha Pathian nih nawl a pekmi cu si. E keimah nih kan umpi lai a ti na tei hna lai cu tikah zei thil hmanh na la lai lo na hrawh dih hna lai na thah dih hna lai ti kha Bawipa nih bia a kamh natein ka khan a kal tikah khan rat tuk ding cu an vun i thawh i an kal tikah Pathian bia kamh bantukin teinak an hmuh Amalek miphun cu an tei hna natein maka khan Saul kha zeitindah um ti siah cu Bawipa kha a ṭih ti lo Bawipa nawl kha a ngai duh ti lo Bawipa nih ṭha tein a cawnpiakmi a chimhmi biathli vialte kha a ngai duh ti lo zeitindah um ti siah cun an siangpahrang pa kha a thah duh lo a nung in tlaih singun chawva a lak dih cun saṭil lakah a thau thau aa dawh dawh dehmi kha raithawinak caah a lak dih ka khan chim ka duh cu Saul kha zei si Pathian nawl a ngai ti lo Pathian a ṭihzah ti lo Pathian duh ning in khua a sa duh ti lo amah lung kha aa rinh cang e Pathian kha a philh a kaltak hnu ah a chinh amah kha hmai ah aa chia cang anih nih ruahnak ahcun hi vialte ka lak lai i rai ka thawi ahcun Bawipa aa lawm lai timi kha a ruah cawtum ṭhaṭha tu thau ṭhaṭha in rai ka thawi ahcun Bawipa aa lawm lai timi kha Saul nih cu a ruahmi kha si. Asinatein Bawipa kha aa lawm ma kan ti cu aa lawm lo. Bawipa kha aa lawm lo. Aa lawm lo tikah Samuel sinah khan a chawnh Samuel kha a chawnh i ya Saul zei ruang dah tin um timi kha Saul kha va tawng tiah khan a ti. Saul kha a va ton tikah Saul kha a siangpahrang sinah khan Bawipa nih a ṭhumh. Zei ruang dah ṭhumh ti cang nawl kha a ngai lo. Nawl kha zei a rel ti lo. Bawipa kha a ṭihzah ti lo. Caah cun chim duhmi cu Bawipa nih a thim lio ah a umpi lio ah amah tluk teinak a hmu komi Saul kha Bawipa nawl a vun ngeih lo bak le cangka khi a tla bak ko. Bawipa nih a ṭhumh bak. A ruang cu Saul a control tu Saul cung in nawl ngeitu cu Bawipa kha si cu mu. Khakha Saul nih a theih lo tikah khan Saul nih khan Bawipa ṭih ti lo i amah kha a bia pia aa chiah tikah siangpahrang kha a ṭum ko. Cuahcun nihin ni zong ah hin minung cheukhat nih thluachuah don zia kan thiam lo cu. Thluachuah kan don kan ti tikah khin aa lawm thiam lomi kan tam ngai cu. Pumsa nuamhnak, pumsa duhnak, i porhlawtnak, zei kan ti lai, ruamkainak ti bantuk a hmangmi tampi kan um. Khakha si. Cucaah cun khi bantuk kan si ahcun kan thluachuahnak khi a khang lo, a tla ṭhan cawh. I khikhi kanmah pakhat cio nan kan ton lai. I zei kan ti lai thong ṭha tuk a si lo caah mu khi ti kha chim awk khi a ṭha lem lo i keimah mit hmuh bak in pakhat ka hmuh mi keimah ka tawnmi si lo fiang in chim awk kha ṭha ko nain nate khan pakhat te chimh ka duhmi keimah mit hmuh bak in ve mi hi pakhat pa he a rak rum ngai i Pathian thluachuah bak te kan rak ruah ve cu mu mi nung le nih cun rumnak kan ton siseh lawmh kan ton siseh thluachuah kan ti cu mu na te khan amah pa nih khan a rak hman mi kha khi Pathian sin ka hmuh timi kha a rak i fiang ve lo tikah khan ka rum bik khua ah ka sakho bik mi nih ṭih bik mi si mi rum cu kan ṭih bak hna so a pong hmanh kan kal ngam hna lo cu mu a rat bak ahcun ka kan zoh duh ning hi zei kan ti lai mua kha a ngei tuk kan ti lai te na te khan zeitin um ti kha khitin um tikah khan a dong colh cu ka kha chim duhmi cu Pathian thluachuah kan mah cio zong mu amah thangthang kha ka ti kan mah cio zong thluachuah kan donmi khi lawmh bia kan thiam lo kan ca kha ral ngeihchiatnak kha tla ṭhan lengmang cu kan mah cio zong mu cu Pathian ka saw nun hrim nih a kan cawnpiak mi cu saw kha Pathian nih a hman chung a umpi chung cu a tluang a ral zong a tei sinate a lung a vun i rinh i amah nih a ṭha ti ning bak i a vun nun bak khan Pathian nih Saul cu a siangpahrang sinak kha a chuh bak kan ti lai ti a ṭhumh bak. Ka khan pakhat te ve mi ka mit ve lo sa khan lu sau te khan rak ngai piak u law ka duh ngai mi te mu ama pakhatnak Samuel 15 chung 22 in 22 chung te kha mu. Cun Samuel nih a thawh i Bawipa nih hin Bawipa aw zulhnak in lawmhnak ngan a ngei tluk hin maw khangh thawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngei ve. Zohhmanh, nawlngeihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah bia ngaih hi tuukawng tuukawng thaunak tuukawng hna thau nakin a ṭha deuh ti cu mu ka he a fiang ngaimi cu Bawipa nih a nawh ngaih khi zeitluk in dah a duh timi khi a langhter cu. Cun raithawinak le zeidang zeidang nakin a duh deuhmi cu amah nawl ngai khi a si tiah Samuel nih khan ve kha Saul kha a rak ti. Cucaah cun kanmah zong nawl ngaih bu te kan um ahcun teinak kan hmuh lai. Teinak kan hmuh ko lai. Sihmanhsehlaw nawl ngeih loin kan um si ahcun teinak kan hmuh hnga ding kha sunghnak ah a tla ṭhan khomi si. Caah cun kanmah nih kan tuah khawhmi kha si lo i Pathian lamhruainak a ummi kan si caah khan Pathian kha bochan in Pathian ṭih bu te kha nunzia kha 2022 ahcun nunzia thiam hna usih timi te kha vun chimh ka duh i caah cun tlangkomh pungsan in vun chimh ka duhmi cu ve i Saul chungin sorry Saul ka ti ṭhan cu Joshua chungin ka relmi te kha si i Joshua zong nih khan zei ti hna ti cu a mipi kha Bawipa ṭih u ti cu Bawipa ṭih u a ti Bawipa ṭih u law zumtlak tein a rian kha ṭuan u timi kha Saul nih khan Saul ti sorry sorry Joshua nih khan a mipi Israel mi sinah a rak timi si i bawi Bawipa ṭih ti ah hin atu kan chim bang kha ṭih kan lai caah ṭih kan timi kha a hrawmh dih tikah khan ṭih Bawipa ṭih tiah ka ti tikah khan ṭih in va naih ngam lo ṭih kha si lo in mu ṭih timi ka Bawipa ṭih tiah timi ṭihzah kha ti duh ṭihzah nih a sawhmi cu minung pakhat kan ṭihzah cu a nawl kan ngaih cawh minung pakhat kan ṭihzah hna a si ahcun kan fialmi rian ah khan fel tein kan um cawh cun amah kuttang i ka dang zong kan kal lo cu mu ka kha a chim duhmi si ko Bawipa nih ai ve nih Joshua nih Bawipa ṭih u ti Bawipa ṭih u ti ka he pakhat te ka vun chim duhmi cu zei si ṭih kan ti tu ka chim tu kan lai holh ahcun ṭih nih kha a hrom dih tikah khan ṭih timi hin sahrang ṭih khe ṭih kan ti ve cu mu ka Bawipa ṭih zong ṭih tiah kan ti ve ko suna ti ṭih dang ṭihnak kha an i dang cu ṭihnak kha an i dang minung pakhat le pakhat keimah nih saya pakhat si lo ahcun pastor pakhat tong si ko seh tahchunhnak ah mu ka ṭihmi khi a pawng ah lung ah kal ngam lo kha si lo cu upat pek khi si mu upatnak foinak upat i ama pastor pa a duh ning te va um le pastor pa he vun i hoi ko mu ṭihzah khe so dum sahrang ṭih tu cu kan ṭih cu lungwa pawng ah kal ngam kal ngam si ti lo cu zei ruangah ṭih si ko ṭih zei kan ti le sahrang si ko mi kan theih ko bu in kan ṭih lo cu kan mah kan chambau mi si mu kan chambau mi tu cu kha ṭihnak te kha an i dang i tu zong sa ṭih ka timi ṭihzah upat kha ka chim duh mi si ṭih in Pathian va ṭih in va chawnh ngam lo kha si lo in ṭihzah i hawikomh tu kha ka chim duh mi si i hawikomh mah he karhlan ṭi ti ka chim duh mi si ka hin ṭih ah hin pakhat te tahchunhnak vun chim ka duh mi cu sahrang pakhat pa nih a timi cu ram vai lio kha cakei cakei ka hmu ka kah ngam lo ti a hawile nih ya na kah lo ram vai cu sa kah ding a pai ram cu kan i vai cu na hmuh mi sa zei ruang dah na kah lo tiah kha a ti i pakhat pa nih a leh mi cu cakei cu sa dang ha an i lo lo ti cakei cu saram vialte lakah na le hmuh ngei lo bik mi si ti a chim duh mi cu seh hmang timi mu na le hmuh ngei a ka seh ahcun ka thi kho mi si timi a chim duh e ka chim duh mi cu cakei ṭih kha sahrang cu mu ṭih bak ding si cu ka cakei mi seh hmang mi kan theih ko bi kan kal i kan va tlaih ah kha cun kanmah chambau kha sang cu mu kha kha se ca cu chim duh mi cu ka Joshua nih Pathian ṭih u timi kha zei si ti sa cun amah Pathian kha kal tak hlah u Pathian dang bia hlah u amah a nungmi Pathian le lawng hi Bawipa lawng bia u timi kha a chim duh mi si zei ruangah ti si ahcun ti kan biakmi kan Pathian hi ti Israel Israel miphun Egypt ram chung in sal chung in a kan luatpitu zong a si. Israel tefa a kan petu Pathian zong si. Kanan ram a kan phanhtertu Pathian zong si. Cucaah cun Pathian hi ṭih ko u law Pathian hi i tlaih peng ko u ti kha a chim duhmi si. Pathian hi ṭih u law kaltak u ti kha a chim duhmi si lo i ṭihzah u law Pathian hi ṭihzah u law hihi Pathian a dang amah Pathian si lo i Pathian dang hi bia hlah u amah hi bia ko u a zungzal lam a kan hruaitu harnak chung i a kan luattertu sal chung i a kan luattertu kan nan ram a kan phanhtertu tefa thluachuah a kan petu kan Pathian caah hin amah hi ṭih peng ko u amah a rian ah hin zumhtlak in nung ko u ti Joshua nih a rak chimmi a si. Caah cun Joshua nih cun nannih nih zei Pathian nan biak ma kannih chungkhar in cun a nungmi Pathian pakhat lawng kan biak lai timi kha Joshua nih a rak chimmi a si bantukin nihin ni caan ah thong hnih le kum 20 le kum khat ah zeitin kan va um zong ah zeitin kan va um zong ah ko seh law thong hnih le kum 20 kum hnih ah cun Pathian ṭihzah bu tein nung hna u sih law Pathian a rian tuah ah hin felfai tein kar hlang cio hna usih ti vun chim ko duh i Pathian rian ṭuan ti tikah khan ka i kan futhram le lawng le Khrihfa upa le lawng timi kha chim duhmi si lo i mu Pathian rian ṭuan timi cu kanmah le kan si kho tawk kanmah le kan lam zawn cio ah khan Pathian nih amah rian ṭuan dingah thluachuah pekmi kan si. A lam kip in kanmah le kan si khawhnak cio te ah khan Pathian rian na ṭuan khawh si. Thazaang siseh, ruahnak siseh, ngaihchiat siseh, a lam kip in khin Pathian rian kha ṭuan khawh si. Caah cun thong hnih le kum 20 le kum khat ah cu kanmah le kan si khawh tawk te khan Pathian amah Pathian pakhat te he bia hna u selaw Pathian Pathian hi ṭihzah hna u selaw Pathian hmai ah zumh awk tlak te khan a nung khomi si hna u selaw timi te kha vun chim ka duh i caka pakhat te lawng pakhat te vun chim ka duh mi cu Khrihfa pawl he zei si ti sa cu te atu ka pupa nih a ka ti tawnmi cu zei si ti cu ka pupa ha Bible ha a rel ngai ve a theih ngai Khrihfa kan nun zia a ka timi cu nan Bible a ṭha ngai ka ti na amah cu Buddhist si nan Bible a ṭha ngai sinatein a ti Khrihfa mi nung nan nun a pawh zawh ngai ka ti chim awk ka thei ve lo ka leh mi cu ka cu Khrihfa biaknak a ṭhat lo si lo e ka ti kanmah minung kan si ka ti minung tu kha kan si e biaknak a ṭhat lo mi si lo Bible a ṭha ko a kan cawnpiak mi a ṭha tuk ko nate an a chung i ummi minung tu kha kan ṭhat lo ruangah khan khi kan nun mi si e tiah ka leh ka chim duh Khrihfa minung tampi hi zei si tiah cu kan theih ko bu a poi lo kha a poi bik mi si kan theih ko a poi lo ti kan hmang tuk kha a ṭha lo ngai mi si a poi lo ti kha si loin Bawipa ṭihzah bu tu kha um khawh i zuam hna usih a poi lo kha kan ca a poi bik a si lai i cun tukum ah cun Bawipa ṭihzah bu tein kan can hmang hna usih law cun hmaizarh lei zongah hmaikum tukum chung mu ahhin thawngpang a ṭhat le ve ahcun pumh ti bantuk te hna zong hi chuah khawh hi i zuam cio hna usih. Zei ruangah kan kan nunnak chim khawh si lo. Nihin kan i pum kho mi hmaizarh ka pum te lai kan ti ahcun hmaizarh ah kha zei kan ton lai kan thei lo. Chan ṭha kan ngeih lio ah Pathian nih damnak a kan pek lio ah hin a lam kip tu ka chim bantuk in mu a lam kip in amah Pathian caah he zumh tlak in khan nun kha i zuam hna usih law khi ti kan nun sia cun Pathian ṭihzah bu le nawlngaih bu te kan nun a si ahcun teinak zong kan hmuh lai, thluachuahnak zong kan hmuh lai i luatnak kan hmuh lai, lawmhnak zong kha kan chungkhar le pumpak cio a tlung ko lai timi te kha vun chim ka duhmi si i kan chim kan relmi chungah ṭhami um si ahcun a bia thiang thluachuah a pe ciami kan Pathian tu nih kan zapi caah thluachuahnak rak kan pek piak ṭhan hram ko seh.